Laure chingi la putro choba musu laure aduga aina hinjang na pising se ngasidagi aina hinjang lauge hayeng na hawai lauge haina dumaina khallaga leibane bako adoi siga khamen simbi khara khallini khamen simbi sidi phengakpagi yamna achoba phajabado leiramdre si macha oibasina khara piktana re bako adoisu maise dumdi phari ado lausalle haidi sigaleire akhoi aini lepopo singdo se laputharoni sigi laputharosina chingi laputharone bako chingi laputharose yam saure du do su yam chaw silpa kundang ni khamra adu mapan da ko ita disise kilo do lo jo le bako kilo da samar phu kapi aduga sigi potse bag siga potse jam chandabagi hedi jam hapaktre of hadigom laure e aduga siga jongchak sema laure jongchak se khoina chatpado nung hangoi theng abri ne kana tawre sise lupa kuntra tangi marum jam changdabagi aduga bori am laure e aduga se kobi laure e kobi ga angan bagi champut ki siga maire leire maire se champut khara tawga te khu kona chana ba legi sina sajana ne sajana sim laure ko sajana se kilo makhai da nifu haibde kuntra laure e bako adudo laure e aduga sigana laigi kwa katnaba pana akhoi di jam cha da bene 10 tangi laure e bako do siga morok leire morok se kg makhai kul la kaino duga morok manan sibi su jawi siga morok manan sibi lupa kunni ko se kunni laure aduga tomato se siga hapchali se siga angang na lauthokre bako angang na lauthoga si manung siga ising ke ni manung se hapchan gre bako to kamaina lauthok no khangdre se loi hapchan gre bako